First no, tai media tai kok khulumung ya phare okong no koi jawo. Tai sung o tifrani ba Kerala o tongnai rok sung tai kuchu sanya sam rang puisa ko kuno sungya sungna nahanani ব্যবস্থা ba bus phano gari phano sa hori tai sung ora 1200 si kari malia ba from flap si kari simalia borok tongphano baksa thang ya tong ga sung baike kari sinai hani bagini sung last position o Kerala ni borok Dubai samkhane rok borok khaige ke sung ora tongnani ba kesemnai ba kisamisa samkhai ma tong morok sana ma khayang nai tai taku bukhurong ma hani koijau noro from flap khaije je khayarok da nogo thangnan chai tok de tai sini o video nong tongnai tai sarkar okra sakra rok hanyo sungno phaina ni chai tok de sung kom borok phano sung oro kus kar simale yang sung oron thijna haida sung 1200 1300 ka yang sung pahari borok nglia sung tifra song lia sung oron kalai thijna tamo